arkadaşlar. Bugün ben bu üstümde görmüş olduğunuz bluzu diktim. Eski bir erkek gömleğinden diktim bu bluzu. Kendim bir şeyler yapmaya çalıştım, işte tasarladığımı düşünüyorum. Ben bir şeyleri paylaşmayı, dikmeyi çok seviyorum. Eğer siz de seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Bahsettiğim gömlek bu gömlek. Arkadaşım verdi bana arkası yırtıldığı için, ama arkasını da güzelce dikerek ben kendim dönüştürerek bir bluz yapmaya çalıştım. Bluzumuz için öncelikle kollarını düzgün bir şekilde keseceğim. Dibinden dümdüz bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Kollarını kestikten sonra bu şekilde oluyor. Kollarını bir kenara ayırıyoruz şimdi. Şimdi buradan yakasının ortasından 13 santimetre işaretliyorum. Ve aynı şeyi sağ ve sol taraf için tekrarlıyorum. Sonra 13 santimetrenin 5 santimetre aşağısını da işaretliyorum. Bu 5 santimetreyi aynı şekilde yine sağ ve sol taraf için tekrarlıyorum. Ve 5 santimetre işaretlediğim yerin 9 santimetre ilerisini de işaretliyorum. Yani burada bir tane yamuk gibi bir şekil çıkaracağız. Aynısını yine sağ ve sol taraf için tekrarlıyorum. İşaretlediğim yerleri birleştiriyorum şimdi. Bir yamuk elde edeceğim. Keseceğim yerlerin güzelce belli olabilmesi için işaretlediğim yerleri birleştiriyorum. İşaretlediğim yerleri de birleştirdikten sonra kesim işlemine başlayacağım. Ama öncesinde aşağıya doğru olan kısımları da işaretliyorum ki düzgünce kesebileyim. Güzelce işaretlediğim yerlerden kesiyorum. Şimdi sağ ve solun aynı olabilmesi için katlayarak kesiyorum. Yan taraflarını da kestikten sonra bu şekilde iki tane parçam oluştu, ön ve arka. Bunların kenarlarını iki kez üst üste katlıyorum. Katladığım yerlerden iğneliyorum ve sonrasında bunları düz dikişle dikiyorum. Burada yırtık olan kısmı görüyorsunuz. Yırtık olan kısmı da üst üste iğneliyorum ve dibinden dikeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi yırtık olan kısımda hiç belli olmadı. Yani arkadaşım da giyse hala giyebilirdi. Arka ve ön kısım bu şekilde göründü kenarlarını diktikten sonra. Şimdi bunları bir kenara koyuyorum. Kollarına geçeceğim. Kollarını kendime göre ayarlayacağım. Büzgülü kol istiyorum. Yani kabarık kol olan kol istiyorum. O yüzden de kendi koluma göre bir lastik boyutu belirledim. O belirlediğim lastiği de kollarımın üst kısmında tünel yaparak oraya geçireceğim. Oraya geçirmek için öncelikle kollarımın üst kısmında lastiğimin kalınlığından biraz daha fazla olmak üzere
kıvırıyorum kollarımın üst kısmını. Gördüğünüz gibi her zaman ölçerek gidiyorum burada. Çünkü lastiğimin kalınlığından büyük olmasını istiyorum. Kenarlarını kıvırıyorum. Kenarlarını lastiğimin kalınlığından büyük olacak şekilde iğneledim. Şimdi dikiyorum düz dikişle. İki kolumu diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi kolumun ölçüsüne göre 2 tane lastik kesiyorum. Kestiğim lastikleri de yaptığım tünelden geçireceğim. Tünelden geçirmek için lastiklerimin iki ucuna da çengelli iğne takıyorum. Bir ucuna taktığım iğneyi kola sabitliyorum. Diğerini de lastiği geçirmek için kullanıyorum. Lastiğimi böyle bu şekilde yaptığım tünelden geçiriyorum. Zaten kolay geçiyor çünkü lastiğe göre, kalınlığına göre tünel yapmıştım. Bu şekilde lastiği geçiriyorum hızlıca. Sonra lastiğin dışta kalan kısımlarını da birbirine sabitliyorum. Açık olan kısmı da dikip kapatıyorum. Böylece kolum hazır olmuş oluyor. Kolumun üst kısmı hazır olmuş oluyor. Kolumun üst kısmı bu şekilde görülüyor. Şimdi alt kısımlarını kendi kol boyutuma göre yapacağım. Ben ölçtüm. 2 manşet kısaltmam gerekiyordu kolu. O yüzden buradan kolumdan 2 manşet boyu kısaltıyorum. Aslında ben manşete yeniden istediğim için 2 manşet boyu kısaltıyorum. Yoksa 2 manşet boyu kısaltmama gerek olmaz. Siz kendinize göre ayarlarsınız. Kolumun 2 manşetini kısalttırdıktan sonra bu kolda ben büzgülü bir kol istiyorum böyle. Yine kabarık bir büzgülü kol istiyorum. Manşeti de kendi bileğime göre ayarlıyorum. Keserek, düğmeli yerini keserek ve dikerek. Böyle manşetimi kendi koluma göre ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra manşetimi dikeceğim. Diktikten sonra da bu şekilde görülecek. Şimdi dikiyorum manşetimi. Manşetimi diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Ve bileğime göre oldu işte. Şimdi dediğim gibi kenarlarını büzeceğim. Büzmek için düz bir dikiş atacağım. Düz dikişin ucunu kapatmayacağım. Yani ileri geri dikmeyeceğim. Böyle düz dikiş atacağım. Sonra bu yaptığım düz dikişin başlangıcının alt kısmından çekiştirerek büzdüreceğim kolu. Kendi kol boyutuma, kendi bilek boyutuma göre Kendi bilek boyutuma göre büzdüreceğim. Sonrasında da manşetimi dikeceğim. Böyle gördüğünüz gibi kendi bilek boyutuma göre büzdürdüm kolumu. Manşetimi de buraya dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Manşetim de gördüğünüz gibi tam istediğim gibi oldu. Gerçekten bu kolu ilk kez diktim ve tam istediğim gibi oldu. Sonra geldik 2 tane sırt ve arka parçamıza. Bunları birleştireceğiz. Şimdi yan taraflarından. Yan taraflarından dümdüz bir şekilde eşitliyorum öncelikle kumaşları üst üste olması için. Yüzü yüzüne bakacak şekilde iğneliyorum. Dümdüz bir dikişle yanlarını birleştireceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi kollarını birleştireceğim. Kolun başlangıç yerini, kolun tam ortasına, kıyafetimin yanlarını diktiğimin tarafına iğneliyorum.
ve sonra buralardan dikiyorum. Diktikten sonra da kollarım bu şekilde görünüyor. Şimdi taslağımız hazırlandı. Bunu kendimize göre drapeli bir şekilde iğnelemeye çalışıyoruz. Pensli, drapeli. Kendi kafama göre iğneliyorum. Bunun bir kuralı yok. Kendi istediğiniz tarzda iğneleyebilirsiniz. Sadece güzelce iki tarafı da eşit olacak şekilde iğnelemeye dikkat edin. Ve iğnelediğiniz yerlerinde birbiri üzerinde güzel durmasına dikkat edin. Kendi zevkinize göre bunu iğneleyebilirsiniz. Dediğim gibi bir kuralı yok. Ben öyle yapıyorum. İğnelediğim yerleri dikiyorum, birleştiriyorum dikişimle. Sonra en alt kısmını da kancayla tutturacağım. Ben bu şekilde yapmak istedim ve bu şekilde yaptım. Siz tabii böyle istemiyorsanız bu şekilde yapmazsınız. Benim dikiş aşamam bu kadar. Kendi istediğime göre bu bluz dikmeye çalıştım. Siz de istediğiniz şekilde dikebilirsiniz.